إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kita lanjutkan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan minggu lepas kita telah mulakan Babul Hathi wa Dzikri fil Quranil Karim. Bab yang berkaitan dengan menggugurkan, membuang, menghilangkan sama ada jumlah ataupun kalimat ataupun huruf di dalam Al-Quran, atau sebaliknya, yakni adzikru, menyebutkannya. Ia termasuk ilmu ma'ani. Dan secara umum ada 3 jenis hadaf di dalam Al-Quran. Anwa'ul hadfi, ada 3 macamnya. Yang pertamanya yakni atas alasan al-iktifa, yakni as-siyaq yaqtadi dzikru mutaqabilain isnain fayaktafi bi ahadihima anil akhar. Satu susunan ayat, struktur jumlah yang semestinya menyebut 2 kalimat yang berlawanan, tetapi memadai menyebut salah satu daripadanya. Itu namanya iktifa. Sebab menyebutnya tidak menambahkan makna, sebab menguranginya atau menggugurkannya tidak mengurangi makna, maka menyebutkannya sudah tidak lagi diperlukan. Alasan kedua yakni al-ihtibak. Ihtibak yakni satu susunan, satu bentuk redaksi yang tidak menyebutkan satu atau beberapa patah kata pada perenggan yang pertama, kerana lawan kata sesuatu yang tidak disebut itu telah disebutkan pada perenggan berikutnya, atau sebaliknya. Jadi kalau al-iktifa berlaku dalam satu jumlah, maka al-ihtibak berlaku pada 2 jumlah atau 2 ayat. Ada 2 jumlah, ada 2 ayat, pertama dan kedua. Di mana dalam ayat pertama, dalam susunan ayat pertama, tidak menyebutkan 1 atau 2 kata, kerana lawan daripada perkataan yang tidak disebutkan pada perenggan pertama itu telah disebut pada perenggan yang kedua, atau sebaliknya. Dan ini merupakan satu di antara tanda kemuncak balaghah di dalam Al-Quran, sehingga cara memahaminya mesti kita faham akan ihtibak ini. Sebagai contoh umpamanya, kemuncak balaghah Al-Quran termasuk dalam
buktinya dalam iktibak. Saya berikan lagi satu contoh. Umpamanya dalam surah Al-Baqarah. Coba lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 228. Surah Al-Baqarah ayat 228. Ini contoh itibak yang luar biasa. Indah, singkat, ringkas, padat. Yang apabila kita lihat kalimatnya sangat pendek karena ijaznya, pendek karena ada hatfunya, tetapi mempunyai makna yang maksud yang panjang. Dalam surah Al-Baqarah ayat 228, ayat yang berkaitan dengan apa yang wajib dilakukan oleh seorang isteri yang diceraikan. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ini yang wajib dilakukan pertama. Dan perempuan atau istri yang diceraikan hidup oleh suaminya dan ia masih mengalami menstruasi, hendaklah mereka menunggu iddahnya selama 3 quru. Itu satu. Taklif yang kedua, wala yahillu lahunna ayaktuma ma khalaqallahu bi arhamihinna. Tak halal bagi isteri yang diceraikan yang masih dalam iddah itu menyembunyikan apa yang Allah ciptakan dalam rahim mereka. Artinya, jika perempuan yang diceraikan tadi sedang mengandung yang belum kelihatan kandungannya karena masih di awal kandungan, ya hamil muda lah. Walaupun dia sudah tidak muda, tapi hamil muda. Dia tak muda, tapi hamil muda. Sementara yang muda, hamil tua. Kerana kebencian atau kebenciannya pada suami yang menceraikannya, dia menafikan atau menutupi kandungan yang ada dalam bayi yang di dalam kandungannya. Kemudian nanti bila kemudian terus kahwin dengan lelaki lain, dan dia akan binkan atau dia akan nasabkan anak yang lahir tadi kepada suaminya yang kedua. Ini dosa yang sangat besar, sangat besar sekali. Itu yang kedua, jangan menyembunyikan sebenci apapun dia kepada bekas suaminya, karena bekas suami itu ialah 100% sebagai ayah yang sah bagi anak yang dikandungnya. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, jika adalah mereka wanita muslimah tadi benar-benar beriman pada Allah dan hari kiamat. Ketentuan hukum berikutnya, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihina fi dzalik in aradu islaha. Suami-suami mereka lebih berhak untuk kembali kepada mereka dalam hal itu jika mereka benar-benar menginginkan perdamaian atau perbaikan. Artinya suami, isteri yang masih dalam iddah raj'i, suaminya punya hak penuh untuk rujuk, sama ada pergi ke atas dasar keridhaan istrinya ataupun tidak. Rujuk suami ketika isteri masih dalam iddah tidak diperlukan ridha isteri, tidak bukan keridhaan isteri. Di sini kita kena faham
3 jenis perceraian dahulu tanpa mengetahui 3 jenis perceraian, pasti bingung, pasti Bila saya sebut tanpa ridha masih So dalam kepala kita ni kebanyakan bila sebut cerai, maknanya satu je dia ingat bentuk ceraian. Walaupun perceraian dalam agama ada dipanggil tolak, ada dipanggil khulu, ada dipanggil fasah. Yang ketiga-tiga ini memanglah kesan hukumnya, akibatnya suami isteri itu pisahlah. Pisah itu biasa kita kata cerai. Tapi kesan hukum agama daripada perceraian, 3 jenis perceraian tadi berbeza. Tolak, perceraian siapa jadi puncanya. Hulu, perceraian siapa jadi puncanya. Tak samalah, kerana kita tak biasa memahaminya. Pisah itu ada 3 itu, cerai itu ingat 1 aja. Ya, sudah. Dan bukan itu yang saya nak jelaskan. Walaupun dia masa-masa itu cerita yang lain. Saya tahu itu pasal kita melihat cerai itu dia ingat 1 jenis saja, sehingga kesan hukumnya sama. Wahal tolak dengan khulu beza. Walaupun akhirnya kedua-dua orang itu, ada pasangan itu berpisah, kesan hukumnya tak sama. Jadi karena ini cerita tolak, bukan cerita khulu, bukan cerita fasah, tapi cerita tolak. Kan mutallaqat, maknanya perempuan yang ditolak. Ditolak. Itu pilihan Arab. Saya orang Arab jadi ditolak. Kalau pilihan Melayu talak atau ditolak. Jadi perempuan yang ditolak. Ini itu tadi hak. Sekarang kembali kepada hak juga. Walahunna mithlu ladzi alaihinna bil ma'ruf. Dan lahunna, satu bahkan apa adanya terlebih dahulu, dan bagi mereka isteri mithlu ladzi, seperti sebagaimana yang alaihinna atas mereka isteri bil ma'ruf, dengan ma'ruf. Walirijali, dan hak bagi lelaki suami alaihinna atas kewajiban atas dirinya darajatun, darjah. Apa maksudnya? Bagi suami, bagi lelaki satu jadah di atas mereka. Adakah ini maksudnya suami itu satu tingkatan di atas istrinya? Atau maksud ayat ini bahawa lelaki itu satu darjah di atas kaum wanita? Bukan kerja saya sekarang menjelaskannya. Saya hanya nak merangkan al-hadfu wa dzikru. Ya begitulah, satu-satu lah. Jadi kerja saya tunjukkan itu saya baik. Anda lain perkataan yang sangat pendek, di situ ada ijaznya, di situ ada hadfunnya. Walahunna mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Lam dengan ala ini adalah berlawanan. Lam dan ala ini merupakan lawan. Lam menunjukkan hak. Dalam hal inilah lam itu menunjukkan adanya hak, sedangkan ala menunjukkan adanya kewajiban, wajibah, tanggung jawab. Baik, coba perhatikan dahulu. Hunna ni siapa ya? Istri. Dalam hal ini istri. Kalau perempuan masuk bukape, bukan ini orang Muslim ya. Istri Muslim. Jadi ayat ni asalnya baik. Walahunna. Tadi saya katakan lahunna, lam itu kan hak, hunna itu istri. Sekarang apa lawan lam?
lam ala. Jadi kalau lawan lam ala, huna tadi siapa? Isteri ya, isteri. Jadi lawan isteri? Lawan isteri? Suami. Jadi kalau atas mereka isteri, di sini alai suami. Alaihim. Hahihu apa hanya? Alaihim. Itu mislul ladzi. Ala tadi maknanya kewajiban. Jadi lawan kewajiban hak apa? Lam. Kalau sini alaihina lawannya, kalau lahunna lawannya alaihim, lahunna lawannya lahum alaihinna bil ma'ruf. Ayat ini asalnya begini. Baik, agak berfikir sedikit sahaja. Saya ingin mengajak jemaah berfikir sedikit saja. Jangan kuat-kuat fikirnya. Sebab kalau bingung saya tak bertanggung jawab. Baik, lam dan ala bila berkumpul dalam ayat seperti ini, lam itu membawa makna hak. Hak maknanya bukan hak maknanya betul. Hak maknanya hak lah, berhak. Lawan dia ala. Ala lawan pada hak, yakni kewajipan atau tanggung jawab. Ada juga lam bermakna pahala, ala bermakna siksa. Ada juga lam bermakna kebaikan, ala bermakna keburukan atau kejahatan. Bila berkumpul dalam ayat seperti inilah. Banyak contoh dalam Al-Quran. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha, tengok ada lam, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kan ada lam dan ala. Tak boleh kita terjemahkan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, baginya apa yang diusahakan dan atasnya apa ke benda atasnya baginya. Itulah. Atas dan bagi itu apa ke bendanya. Lam membawa makna, dalam hal ini lam membawa makna hak, sementara ala membawa makna kewajiban atau tanggung jawab. Jadi kalau kita ikut ayat sahaja, ayat semata-mata, terjemahannya dan hak bagi mereka isteri sama dengan mithlu itu kan sama. Mithlu sama. Jadi mithlul ladzi sama dengan yang alaihina kewajiban atau tanggung jawab mereka bil ma'ruf. Coba kalau ayat itu kita fahami, susah kita. Isteri punya hak dan haknya sama dengan kewajiban mereka. Mereka isteri lah. Wahal ayat ini cerita suami isteri. Kenapa yang disebut hanya isteri aja, kewajiban isteri, tanggungjawab isteri? Kan? Kewajiban isteri, hak isteri sama dengan kewajiban mereka dengan baik. Tak sebut pun hak suami, tak sebut pun apa? Kewajiban, tanggungjawab suami. Jadi asalnya walahunna alaihim mithlul ladzi lahum alaihina bil ma'ruf. Apa maksudnya? Walahuna dan hak bagi isteri, alaihim kewajiban atau tanggungjawab atas suami, mislul ladzi sebagaimana hak mereka suami, alaihina kewajiban atas isteri dengan cara yang baik. Masih belum faham. Saya tunjukkan lagi. Masih belum lah.
Mungkin bingung. Okey, sekarang begini. Itu tengok yang di atas saja. Lam tadi apa ya? Hak. Ini lam. Ini ala. Baik, hak lahuna apa terjemahnya lahuna? Hak istri. Hak istri. Mithlul ladzi alaihina. Mithlu tadi apa? Sama. Mithlu tu sama. Equal. Nah, ala tadi apa? Kewajipan. Hina ni siapa? Istri. Jadi hak istri sama dengan kewajipan istri. Ini ayat Quran. Kita mungkin bingung, masih memahami, masih bingung. Hak istri sama dengan kewajipan istri. Kewajipannya sama dengan tanggungjawabnya. Jadi kalau istri katalah ada 10 hak dia, maka kewajipannya pun, kerana kewajipan pun ada, begitulah maksudnya. Sekarang hak istri itu kan tadi ini lahuna hak istri. Hak istri itu ialah sama dengan kewajipan suami. apa ni? Alaihim tadi. Kewajipan. Ini alaihim ni tak disebut sebab alaihim ni tak disebut sini, kena bawa sini. Lawan dia. Ala tu apa tadi? Kewajipan. Him ni siapa? Suami. Kewajipan suami. Hak istri itu sama dengan kewajipan atau tanggungjawab Suami. Ada faham? Ada. Sama. Baik. Hak istri ada 10. Istri akan mendapatkan haknya yang jumlah 10 itu jika suami menunaikan. Siapa yang berkewajipan memenuhi hak istri sebanyak 10 tu? Sebab itu hak istri sama dengan kewajipan suami. Sekarang kewajipan istri. Mana tadi kewajipan istri? Ni betul. Alaihina ni kewajipan istri. Wajib tanggungjawab istri. Ni lahum, apa lahum? Ala ni kan lawan ni. Ini lawan. Betul? Ini lawan ni. Jadi kewajipan. Jadi kewajipan istri sama dengan hak suami. Kewajipan istri sama dengan hak suami. Suami ada hak, betul? Suami ada. Siapa yang dapat memenuhi hak suami? Istri. Kalau suami ada hak 10, berapa jumlah kewajipan istri pada suaminya? Kalau begitu sama, betul? Sekarang kalau begitu kesimpulannya hak istri sama dengan hak suami. Kewajipan istri sama dengan kewajipan fikir. Betul? Allah hanya bagi tahu kita sangat pendek karena tidak disebut lawannya. Walahunna, dan hak bagi istri. Tak disebut kewajipan suami. Lawannya tak disebut. Yang di belakang pula dan kewajipan istri. Tahu ya istri? Tak disebut lawan kewajipan istri. Hak. Inilah namanya ihtibak. Jadi apa yang tidak disebut di depan sebut di belakang, yang disebut di belakang sebut depan. Jadi asalnya ayat ni lengkapnya yakni bahwasanya hak bagi istri yang ianya menjadi kewajipan suami sama dengan kewajipan istri yang ianya adalah hak suaminya. Sama dengan. Jadi kalau dibuat satu formula, mudah-mudahan hak istri itu sama dengan kewajipan istri. Itu ayatnya.
Oh, masih bingung lagi. Biar. Ayatnya berbunyi, hak istri sama dengan tanggung jawab istri. Itu bunyi ayat. Itu Allah yang berfirman. Macam mana nak memahami firman Allah yang berbunyi hak istri sama dengan kewajiban istri, yakni kewajiban mereka, dengan cara yang baik? Ini uraiannya. Sebagai contoh, saya tadi kalau istri itu katalah dalam berkeluarga, dalam dunia rumah tangga, dalam persuami istrian, istri punya hak 10. Kenapa Allah tetapkan hak istri itu ada 10? Berdasarkan ayat ini. Kenapa Allah tetapkan istri itu ada punya hak 10 atau 10 hak? Apa sebab? Berdasarkan ayat ini. Kerana Allah bebankan kewajipan yang jumlahnya 10. Mana mungkin dia diberi hak 20 bila dia hanya punya kewajipan 10? Tak adil lah. Mana mungkin Allah bebankan hambanya melaksanakan kewajipan 10 tapi diberi hak 2? Tidak adil. Baik, jika katalah hak isteri itu haknya ada 10, kerana kewajipannya pun ada 10 untuk mudah kepahaman. Baik, kemudian hak isteri itu adalah kewajipan atau tanggung jawab suami. Betul? Hak isteri adalah kewajipan suami. Sebab isteri, hak isteri itu hanya dapat dipenuhi, isteri hanya akan mendapatkan apa yang jadi haknya jika suami telah melaksanakan kewajibannya. Betul? Sila habiskan dulu karipapnya, puan. Takkan belajar Quran sambil makan. Saya habiskan dulu, saya bagi masa. Telan dulu. Tak apa, insyaAllah tidak mati. Breakfastnya nanti aja. Ya, belajarlah gitulah. Belajar, nyanyi, makan, tidur. Tidak boleh sambil-sambil. Hak istri sama dengan kewajiban suami. Isteri baru akan mendapatkan apa yang jadi haknya jika suami telah melaksanakan kewajiban atau tanggung jawabnya. Itu nomor 2. Kalau itu kewajiban isteri, kita juga kewajiban isteri adalah hak HS. Kewajiban isteri itu hak suami. Jadi bila Allah kata kepada isteri, kamu wajib ini, kamu wajib ini, kamu wajib buat ini, hakikatnya Allah sedang menyuruh isteri tadi untuk memberikan apa yang menjadi hak bagi suaminya. Suami akan mendapatkan apa yang jadi haknya 100% jika istrinya telah berjaya melaksanakan kewajibannya 100%. Ada betul? Hak isteri HI sama dengan HS. HI sama dengan HS. HI sama dengan HS. Hak isteri sama dengan hak suami. Ya, kalau itu hak isteri sama dengan hak suami lah. Kan? Kalau isteri katalah ada 10 hak, suami pun ada 10 hak. Kan begitu? Demikian juga KI sama dengan KS. KI sama dengan KS. Kewajiban istri itu sama dengan, inilah namanya musawah. Inilah namanya musawah, kesetaraan. Inilah namanya kesetaraan. Walaupun kita maklum apa yang menjadi kewajiban istri itu mungkin bentuknya tidak sama dengan apa yang menjadi kewajiban suami. Perbezaan bentuk kewajiban tidaklah bermakna dalam Islam tidak ada musawah. Bentuk kewajipannya berbeza.
kewajiban suami yang Allah bebankan pada mereka yang menjadi hak isteri itu lebih banyak di luar rumah. Sementara kewajiban isteri, kewajiban yang Allah beban pada isteri yang ianya menjadi hak suami lebih banyak di dalam rumah. Sekarang bayangkan jika suami telah melaksanakan kewajipannya yang punya di luar rumah, kemudian suami tadi juga disuruh buat apa yang dalam rumah. Istrinya hanya jalan. Lalu untuk apa berkeluarga? Saya bekerja siang, malam, pagi, petang. Sekarang kamu atur semua ya. Anak ini aja macam mana? Boleh tak awak saya carikan pembantu? Okey, saya bantu. Bantu tu apa? Masak, minum. Habis awak minta maaf, saya cakap terus terang. Bukankah kita diberi oleh Allah diberi bebanan, kewajipan, yang kewajipan itu bila kita laksanakan dapat pahala masuk surga. Sekarang kewajipan yang Allah bebankan pada kita diserahkan pada orang lain dan kita gini. Apa kita fikir dengan begini masuk surga? Inilah satu kesilapan yang paling besar sekali. Yang paling besar sekali. Orang ingin untuk masuk surga ini bukan senang-senang di sini. Tapi kadang kita tak melihatnya begitu. Kerja rumah. Kita kerja rumah. Coba bayangkan, semua kita ingin masuk surga. Dan amal dan masuk surga itu kena beramal. Kena beramal. Ya. Sebab itu apabila katalah apa yang jadi kewajipan kita itu sudah diambil alih oleh orang lain, kita mesti mencari kesibukan yang memberi manfaat kepada keluarga. Bukan dan kemudian yang peliknya kita merasa berbahagia. Alhamdulillah hidup aku senang lenang. Kawan pun bertuah, engkau ya langsung tangan awak ni betul-betul licin, tak pernah pernah. Seronoknya awak jadi. Minta maaf, saya suka berterang dan suka kadang-kadang cakap pedas dalam agama. Anda melihat daripada sudut duniawi, Anda tidak berfikir akhirat oriented. Yang berfikir akhirat oriented, kalau tengok orang macam tu pasti kasihan. Kasihanlah perempuan isteri itu, hanya duduk aja, kasihan. Allah bagi peluang masuk surga, dia tak nak, duduk aja. Yang itu bertuah tu, Masya Allah, pagi pun Masya Allah, suaminya sibuk di luar, dia pun sibuk. Aduh, sampai pastikan pun macam tak ada masa dia nak berjalan. Ya, kalau kita melihat dari sudut akhirat, kita tu melihat orang tadi bertuah, yang itu kasihan, yang mau bangun ke, mau tidur ke, mau jalan ke, mau. Inilah yang kadang yang betul-betul Allah telah bagi peluang. Sebab bila seseorang itu telah berumah tangga, amalan-amalan yang membolehkan ia masuk surga banyak sekali dalam rumah tangga yang berkaitan dengan rumah tangga. Tidak perlu cari-cari yang lain. Yang basic kan ku anfusakum wa ahlikum naron. Ya, di rumah itulah. Apa kita fikir yang saya kata itu hari kerja rumah tangga ini bukan kerja yang mulia. Ya, itu kerjanya orang kafir lah, karena telah mempengaruhi kita. Kerja sebagai suri rumah tangga, kerja yang dia ingat tak kerja lah. You sekarang apa? Sekarang saya dah ini jadi rumah tangga, ibu rumah tangga sepenuh. Rumah tangga sepenuhnya. Sia-sia awak belajar tinggi-tinggi. Subhanallah. Justru karena peranan isteri sebagai rumah tangga itulah dia wajib belajar tinggi-tinggi. Tetapi pelajaran yang dicari hingga peringkat tinggi mesti yang berkaitan dengan apa yang jadi kewajiban dia. Isteri tidak perlu jamaah sekalian untuk menjadi peneroka di kutub utara. Tidak perlu. Kalau dia ingin cepat masuk surga lah. Perempuan tidak perlu sampai ke sana. Tidak perlu menyelam di dasar laut, pecah rekod. Tidak perlu. Percayalah. Syaratnya kita berfikir akhirat.
Dan memang itu bukan itu fitrah dia. Apa kita fikir kita menyelam di dasar lautan dan pecah rekod mendapat pahala lebih besar daripada menghitamkan yang putih, memutihkan yang hitam? Ada kuali hitam, diputihkanlah. Bila dah putih tu, gosok-gosok putih tu, buat masak hitam balik. Tapi malangnya itu tidak lihat sebagai kerja yang mulia. Wah, Masya Allah. Nanti anaknya cukup mazat makanan, cukup sian, juga pendidikannya pun ni. Setelah anak pergi pula fikir macam mana aku rancang supaya lebih bandar. Masya Allah. Hatta Nabi kan sahabat balik dari perjalanan, dia nak terus pergi ke rumah, terus balik ke rumah. Karena malam sudah agak lama meninggalkan keluarganya, Nabi kata, nak pergi mana saudara? Oh, kami dah terus balik. Rasul, oh jangan dulu. Bagi tahu dulu, bagi kesempatan pada istrimu untuk berdandan terlebih dahulu. Masya Allah. Berdandan itu pun surga dah. Sebab itu Nabi bagi, jangan terus balik sekarang, jangan, bagi peluang untuk dia berdandan dahulu. Berdandan dahulu. Nah. Jadi itu surganya. Memang itulah surganya. Hanya orang kafir, orang barat telah berjaya. Ini semua ditutup dan dicari yang lain. Bukan itu. Subhanallah. Masyaallah. Jadi ini bagi saya sangat, luar biasa lah. Luar biasa. Rugi ya. Betul, saya melihatnya sangat rugi. Saya melihat daripada sudut agama sangat rugi bila kita menjadi suami atau isteri hanya kerana kita mampu menggaji pembantu, imam membantu kita sebagai suami, membantu kita sebagai isteri untuk melakukan apa yang selama ini sebenarnya menjadi kewajiban kita, sehingga kita dari sudut agama rugi. Sebab itu amalan surga bila kita buat. Kenapa? Silakan. Mungkin kita, yalah tapi kan saya gaji lain, beramal dengan ini lain je mas sekalian. Entah jangan-jangan nanti kalau Allah benarkanlah solat ini boleh kita suruh orang gaji. Solatnya bahaya. Aku boleh ngaji. Aku dah gaji pembantu yang untuk solat buat aku. Masih baik agama tak benarkan yang itu. Tolong puasakan ya Ramadan ni saya. Nanti saya gaji, saya bagi upah. Kalaulah semua dibenarkan, mungkin ramai orang yang hanya duduk tomonong, hanya bermodalkan. Kan haji pun nanti diupahkan, solat diupahkan, kurban diupahkan pun. Jadi apa yang ada? Bukan kita suruh beramal sebagai hamba Allah di dunia. Bila kita boleh buat, kenapa diserahkan pada orang lain hanya dengan alasan kita mampu memberinya? Bukankah hanya mengalihkan duri daripada laluan balasannya surga? Apa kita hanya, dek, alihkan duri, alihkan. Masya Allah. Ad-dunya darul amal, lal hisab wal jaza. Dunia itu negeri untuk kita beramal, bukan negeri untuk hisab dan balasan. Bukan. Dunia kerja, dunia tempat beramal, bukan untuk mendapatkan balasan, bukan, dan bukan untuk hisab. Wal akhiratu darul jaza wal hisab lal amal. Akhirat pula yang negeri kita akan dihisab, kita akan diberi balasan, bukan negeri untuk beramal, Sebab itu saya tadi, bila kita mungkin sebagian tahu ya kita telah diambil alih orang, pastikan kita mencari kesibukan lain yang memberi manfaat, bukan itu yang tak boleh. Apa itu nenek? Nenek pun tak ada artinya, maknanya lara lah, itu maksud saya. Apa itu nenek? Tak tahu. Itu maknanya lara sebab bahasa pun nenek. Serugi-ruginya. Rugi-seruginya. Tengok. Kan ayat ini sangat panjang. Walhal Allah hanya berfirman HI sama dengan KI. Tu
Itu firman Tuhan. Hai sama dengan kai. Hi sama dengan ki. Hi sama dengan ki. Atau hai sama dengan kai. Walahunna mithlu alladhi alaihina bil ma'ruf. Apa makna isteri punya hak sama dengan kewajipannya? Bukankah kewajipan isteri itu hak suami? Jadi panjang. Di sini ada ihtibab, ada hadaf. Apa yang dihadaf? Walahunna mithlu alladhi, yakni alaihim tu yang dibuang. Apa yang dibuang? Alaihina bil ma'ruf, dan alil ma'ruf lahum itu. Jadi lengkapnya lahunna lalaihim mithlu alladhi lahum alaihina bil ma'ruf. Hak bagi mereka isteri sama dengan kewajipan suami. Hak bagi isteri sama dengan kewajipan atau tanggungjawab suami. Kemudian hak bagi suami sama dengan kewajipan isteri. Kedua-duanya hak dan kewajipan ini mesti diberikan dan diterima bil ma'rufi, dengan cara yang ma'ruf. Ma'ruf maknanya ialah khair, maknanya hasan, maknanya birrun, maknanya. Jadi kalau begitu belum faham sangatlah, semua baik aja. Aduh, minum dulu. Ma'ruf satu di antara maknanya yakni berbuat baik. Memanglah kebaikan ma'ruf tu. Ya, berbuat baik walaupun tidak disertai dengan rasa senang hati. Okey, suami tadi sebetulnya mungkin agak kecewa dengan perangai istrinya, kekurangan istrinya, atau sebaliknya isteri sebenarnya agak kecewa dengan perangai dan kekurangan suaminya. Sungguh pun hati masing-masing tak begitu senang, kecewa, tak selesa. Ianya tidak boleh jadikan alasan buat mereka untuk tidak melaksanakan kewajibannya, untuk tidak memberikan apa yang menjadi hak pasangannya, hanya kerana hatinya. Jadi melakukan kebaikan walaupun hati tak, itu namanya ma'ruf, bukan hasan, bukan khair lagi. Sebab itu Allah kata wa alaihina bil ma'ruf, bukan bil hasan atau bil khair. Kenapa? Kerana kewajipan, karena apa yang menjadi kewajipan itu adalah hak orang lain. A punya tanggungan hutang kepada B. Ya, punya tanggungan hutang pada B. Bermakna A wajib membayar hutangnya dan B berhak mendapatkan balik pinjaman yang telah diberikannya. Seiring dengan berlalunya masa, tah macam mana antara A dan B ini ada masalah, tapi tak ada kaitan dengan hutang piutang dia lah. Ya, jadi antara keduanya sudah timbul masalah, hatinya pun sama-sama sakit. Khasnya A sakit dengan, mungkin sakit hati ke apa. Jangan hanya kerana A ni hatinya sakit atau sakit hati pada B, kemudian dijadikan alasan untuk dia tidak salah bin keliru. Kewajiban tetap kewajiban, hak orang lain mesti diberikan walaupun hati bengkak. Itu makna ma'ruf. Betul ya? Bab suami isteri kena begitulah, jangan. Anak pada orang tua, ya, Allah kata masahibhuma fid dunya ma'rufa. Sungguh pun anak ini tidak menyukai orang tuanya. Dalam kes tadi, ayat tadi kan cerita anaknya Muslim, orang tuanya masih kafir. Tentulah banyak apa yang dilakukan oleh orang tuanya yang tidak disukai oleh anaknya. Tetapi rasa tak suka anak pada orang tua karena setengah perbuatan orang tuanya, tidaklah boleh anak menjadikan sebagai alasan untuk tidak buat baik. Tetap berbuat baiklah kamu kepada orang
Apa yang kepada itu menjadi hak mereka. Jadi jangan, saya tak nak bayar hutang saya pada awak. Apa pasal? Saya sakit hati tu. Tapi sakit ni tak ada kena dengan pinjaman kau. Iya, saya tahu tak sakit hati. Memang tak ada kena-mengena. Tapi ni pasang kau lah. Bila A itu tak bayar hutangnya, dosa. Bahkan jika A itu matinya mati syahid pun tidak boleh terus masuk surga. Adapun B yang menyakiti A itu cerita lain. Itu cerita lain, jangan di pasal aku ni. Kenapa ni? Aku benci. Kirim salam lah. Dia sujud, yang benar dia cium kaki aku pun aku tak akan bayar hutang. Tak boleh lah hutang tu. Saya cukup tak puas hati dengan pentadbiran marah sekarang. Sebab itu aku tak bayar balik. Tak boleh lah. Aku masa saya dulu bagus Pak. Sekarang pentadbiran tak apa-apa. Malah contoh. Kerana marah sungguh dengan pentadbiran marah ini, akhirnya pinjamannya tak bayar. Wah, dia dah jadi orang berjaya. Mana boleh. Pasal ramai yang tak bayar itulah. Sehingga sekarang pelajar sekarang susah nak dapat. Anak saya pun tak dapat. Pasal ada yang tak bayar itulah. Saya tuntut nanti di akhirat. Kenapa dosa? Ya Allah, saya nak membela, saya minta. Ni pasal ramai daripada hamba yang tak bayar ni sebenarnya. Awas tu, saya tuntut nanti. Itulah maksudnya ya. Jadi panjang ni. Tapi kalau saya simpulkan itulah, paling tidak ada 5 tu. HI sama dengan KI, HI sama dengan KS, KI sama dengan S, HI sama dengan HS, dan KI sama dengan KS. Bahasa saya, HI sama dengan KI, HI sama dengan KS, KI sama dengan HS, HI sama dengan HS, dan KI sama dengan KS. Ya, ayat ni tidak sederhana. Coba kalau kita hanya baca walahunna mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf, dan bagi mereka sama dengan atas mereka dengan baik. Siapa dah faham macam tu? Yang peliknya kita tak faham pun tak rasa tak faham pun. Walahunna, dan bagi mereka atas mereka bil ma'ruf. Harfiah tahu. Walahunna, dan bagi mereka mithlul ladzi, seperti apa yang alaihinna atas mereka bil ma'ruf, dengan baik. Shadaqallahul azim. Kawan sebelah yang belum muslim, yang sudah berjinat dengan muslim, tanya, enggak, tolong ulangi ayat tadi apa maksudnya? Dan bagi mereka sama dengan atas mereka dengan baik. Apa maksudnya? Maksudnya dan bagi mereka sama dengan. Tak, maksudnya apa firman? Saya tak tahu. Itulah Quran ni bahasanya tinggi, saya tak faham. Jadi kita wajib percaya saja. Jangan banyak tanya. Orang yang banyak tanya tak kuat iman. Akhirnya tak boleh tanya, tak boleh. Kena yakin. Siapa yang banyak tanya, tanda ya, macam mana nak faham? Di situ pentingnya ilmu ma'ani. Di situ pentingnya ihtibak. Tanpa mengetahui ihtibak, memang payah nak memahami ayat ni. Apa maksudnya? Jadi bahasa untuk memudahkanlah, kalaulah isteri itu katalah haknya ada 10, ya, kenapa Allah bagi 10 hak kepada isteri? Karena Allah bebankan atas mereka 10 kewajipan. Lalu siapa yang berhak, yang berkewajipan memastikan isteri itu berjaya mendapatkan haknya yang sebenarnya ada 10? Suami. Kan? Suami yang berhak memberikan tu. Bila suami telah memberikan, telah melakukan kewajipannya hingga isteri mendapatkan haknya, suami pun ada hak juga. Kan? Siapa yang berkewajipan memastikan suami mendapatkan haknya sebagai suami? Isteri. Coba bagi kalau lama-lama akhirnya, oh kalau begitu sama rupanya ya. Kalau suami ada hak 10, isteri pun ada 10. Kalau suami ada kewajipan 10, karena isteri pun ada kewajipan, walaupun bentuk kewajipannya, saya katakan, jangan dilihat sama maknanya. Sama, kalau isteri wajib masak, suami pun wajib masak. Akhirnya semua masak.
Isteri wajib pekerja, katalah mungkin bina bangunan pencakar langit, istrinya pun di belakangnya. Bukan begitulah. Bentuk kewajipannya berbeza. Bidangnya tak sama, lapangnya tak sama. Tapi kedua-duanya seolah-olah, wahai hambaku yang telah bergelar suami atau isteri, aku mau kedua-dua kamu ni masuk surgaku. Cara untuk kamu masuk surga, ini jalan kamu. Kamu sini ya, kamu buat kerja ini. Ini kerja ini boleh membolehkan kamu surga. Sementara kamu di sini. Karena aku tahulah fitrah kejadian kamu. Karena aku yang cipta kamu, fizikal kamu berbeza. Fitrah dan kedejuran kamu berbeza. Tabiat kamu berbeza. Maka aku tetapkan kewajiban kamu untuk buat ini, aku sesuaikan dengan fitrah kejadianmu. Jadi tak payah iri. Ini iri. Lelaki yang memang kerjanya jadi pilot fighter jet, isteri pula iri. Kalau awak boleh buat, sabar. Ini kan orang putih yang mengajar itu. Kalau engkau boleh buat, aku fikir kau benar. Akhirnya anak ya kemana larinya kalau akhirnya anak menjadi itulah. Pagi-pagi minta maaf ya, hantar pukul 6.30. Sekarang bahkan lagi pagi lagi. Bukan 6 suku baru subuh, ada baru subuh kan. Jadi sekarang lagi lah nak sembahyang subuh dah dihantar ke Seri Buddha tu. Umur ada 3 orang, 3 tahun, 2 tahun, 1 tahun. Kecil-kecil. Tak itu, saya sama terus pergi kerja. 1 hari tak jumpa. Petang hari yang ambil siapa yang balik dulu. Sebab apa? Istrinya kerja di barat, suaminya kerja di timur. Lain. Yang satu menghala ke Shah Alam, yang satu menghala KL. Dah pisah. Siapa yang balik dulu nanti ambil lah. Istrinya ambil dulu. Dah. Suaminya belum balik. Baliklah pukul 9 pasal mungkin. Pergi sana ni pukul 10. Balik penat. Terus tidur. Budak-budak kecil tadi dah tidur. Esok belum sempat tengok 24 jam. Hantar lagi. Bayangkan. Isteri suaminya, boleh tak you buatkan kopi baru ni? Hei, hai penat jugalah. Tadi saya ni kau boleh buat ke ni? Saya kadang tu fikir naik takut bila tengok gaya moden seperti ini. Saya tidak tahu di mana kebahagiaannya. Betul. Minta maaf, saya tidak melihat kebahagiaannya di mana kalau itulah yang dimaksudkan. Apakah kita fikir bahagia kerana punya rumah sebesar stadium? Dan duanya punya kereta sebesar bas mini? Saya tidak nampak. Saya tidak nampak langsung. Bukan main saja. Tak, saya tanya ni kerana kadang-kadang dalam borak-borak dengan kawan-kawan di surau, walaupun dengan dan borak yang tak begitu serius, ya macam sedikit bercanda, akhirnya mereka membuat masing-masing. Betul lah, tapi memang saya sendiri pun rasa saya sering bertanya pada sini kalau duduk temenung, bertanya yang saya sendiri tak tahu jawapannya. Untuk apa ya saya hidup? Dia sendiri pun jadi kan, untuk apa saya? Lah kalau awak sendiri pun tak tahu jawapannya, mana boleh kamu tanya orang lain? Sebab itu satu kau, ialah yang satu kerja di Shah Alam. Kalau dari tempat saya, Shah Alam arah ke barat. Yang suaminya pergi ke Kuala Lumpur. Macam mana tak? Bila nak jumpa? Anak tadi ditinggal tadi. Tumpang sekejap ya kat tempat itu. Nanti petang sambil. Budak tu antoh masih gelap. Balik pun sudah gelap. 3 orang, ada 3 tahun, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Sampai berapa lama nanti tu ya? Ya tak tahulah. Tak tahu. Jadi mesti ada yang tidak kena. Kalau nak buat, nak mencipta keluarga sakinah, ya mesti kena diubahlah. Ikut ya kebijakan masing-masing. Sebab yang penting kan keluarga sakinah. Keluarga yang penting yakni samara. Keluarga samara. Tahu samara? Tidak tahu. Sa itu mana sakinah, ma itu mawaddah, ra itu rahmah. Sakinah, mawaddah dan rahmah. Keluarga samara. Dan tidak semestinya mungkin bila sudah samara itu pasti berbarokah.
pasti. Keluarga Samara pasti barokah. Barokah maknanya bertambahnya kebaikan. Bertambahnya kebaikan. Jadi katalah kalau hari ini RM5, karena bertambah-tambah jadi 50. Sebab berbarokah. Tapi bila tidak ada samara, tak ada berkah, banyak akan. Itulah. Memang tidak mudah untuk ke sana. Sebab perlu keyakinan. Perlu seyakin-yakinnya bahwa itu yang dilakukan oleh Allah. Tanpa ada keyakinan kepada yang mencipta, seolah-olah masa depan kita boleh menentukan biru hijaunya dengan cara sendiri. Ya, susah lah. Ya, paling-paling kita biasanya kan ada orang menjaga, ya terlalu menjaga lah. Inilah mungkin keburukan dunia kita sekarang ya. Mungkin setengah orang menjaga apa pandangan orang pada dirinya. Dan itu bagi saya meletihkan hidup itu. Yalah, sekarang nanti orang lihat kita senang walaupun kita tak senang. Apa kata orang kalau nanti orang. Jadi akhirnya dia ingin mencari kebahagiaan dengan membahagikan orang yang melihat. Itu penat sepenat hidup itu. Penat sepenat-penatnya. Jangan sampai orang nampak yang kita tak senang. Jangan sampai orang pastikan itu, walaupun hati ini Tuhan saja yang tahu. Itu hidup yang paling letih sekali. Penat sepenat-penatnya. Pedulikanlah apa namanya, penting apa Allah kan begitu kan. La ubali, katakan kepada Allah, nanti kan tenang sendiri. Sudah tenang. Tidak perlu yang macam-macam lah gitu. So faham ni ya, ihtibaknya, mana yang dibuang, mana yang ini. Jadi yang dibuangnya asalnya inilah lawan dia. Lawan lahunna alaihim. Tapi kenapa alaihim tidak disebut? Ya sebab di belakang sudah alaihinna. Allah sudah ada di belakang. Di belakang alaihinna. Lawan alaihinna, lahum tak disebut, letak depan. Jadi apa yang tak disebut di depan, karena di belakang dah disebut lawan dia. Apa yang disebut di depan, lawannya disebut belakang. Macam itulah. Itu namanya ihtibak. Sehingga jumlah itu menjadi pendek. Karena ada yang dibuang. Dahlah jadi pendek dan singkat, ditambah pula kalimat yang menggunakan hak hanya gunakan lam. Kalimat yang menggunakan kewajipan atau ya hanya menggunakan Allah. Di situ tiada kalimat hak. Taklah disebut walahunna haqqun. Tak. Sebab lam bila berkumpul dengan Allah, maknanya hak, kewajipan, kebaikan, keburukan, pahala, siksa. Macam itulah. Di situ pula ada ijaznya. Ini contoh bahasa Al-Quran yang sangat indah, yang luar biasa, yang sehingga mungkin karena terlalu singkat itu nak memahaminya jadi susah. Sebab statementnya, ayatnya tadi, kalau statement hanya berbunyi, dan bagi mereka sama dengan atas mereka dengan baik. Bagi mereka, atas mereka, dan bagi mereka sama dengan atas mereka dengan baik. Apa bagi mereka, atas mereka? Baik, kalau itu masih belum jelas, lihat lagi satu contoh. Manalah satu belum jelas. Contohnya sebenarnya banyak jemaah sekalian, tapi ialah setakat mana 2, 3 tu dah maksimum lah. Kalau saya bagi contoh katalah 3 tu dah kira maksimum lah. Karena minggu lepas kan ada 2 kan. Minggu lepas ada 2 saya sampaikan. Cerita tentang tentera mukmin terhadap kafir yang berperang, dan juga kejadian malam dan siang. Ini tambah lagi 1, dah 3 dah. Tak apalah, dengan murah hati saya bagi yang keempat. Ini bonus. Murah hati. Sekarang ni sedang banjir bonus ni sekarang ni. Tabung haji pun bagi bonus. 8.2%, baguslah. Manalah tahu nanti tahun depan penyebaran tabung haji dapat 20%. Dan 1 tahunnya lagi, siapa yang pergi haji free. Manalah tahu free.
Yalah, bila katalah kapal-kapal dah tak ada penumpang. Syarikat Sehat Penerbangan katalah dah tak ada penumpang. Daripada kapal tu apa? Asyik diparking aja. Ya, amal jariah lah. Tak apalah, kata Syarikat Penerbangan. Saya nak beramal jariah, saya nak bawa orang pergi haji, pergi balik free. Mungkin dengan menfreekan satu musim, mungkin nilai keberkatan tahun depan Syarikat Penerbangan. Ya, manalah tahu, namanya keberkatan. Daripada orang tak percaya menjadi percaya, daripada rugi jadi untung. Tapi pun kena yakinlah. Kena yakin. Jangan terlalu dunia. Kalau terlalu dunia berfikirnya, memanglah. Bukankah orang yang dermawan itu murah rezekinya? Kan begitu jaminan Nabi. Jaminan Islam kan begitu. Manalah tahu nanti free. Karena banyaknya kapal yang tak terbang, daripada tak terbang itu rusak. Dan daripada bayar kapten walaupun tak terbang pun bayar, ya suruh terbang juga lah. Dan kalau pergi haji kan yakin kan, selamat. Pergi haji selamat. Bahkan kalau tak selamat pun syahid katanya sebab pergi haji. Lihat surah Al-A'raf. Al-A'raf ayat yang keempat. Surah 7 ayat yang keempat. Nah, ini saya tanyakan pada jamaah sekalian. Ini ihtibak. Jadi mana yang hazaf? Ada dua ayat ya, dua redaksi, dua perenggan ayat. Ada benda yang tak disebut pada perenggan pertama kerana lawan katanya telah disebut pada perenggan yang kedua. Ada yakni pada yang tidak disebut dalam perenggan yang kedua kerana lawan katanya telah disebut pada perenggan yang pertama. Itu namanya ihtibak. Ayatnya berbunyi, wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun. Wa kam min qaryatin, dan betapa ramai, betapa banyak negeri. Maksudnya penghuninya, penduduknya. Betapa ramai penduduk dan penghuni satu negeri. Ahlaknaha, yang kami telah binasakannya, telah hancurkannya. Tak terkira jumlahnya. Ada yang Quran cerita, ada yang Quran tak cerita. Faja'aha ba'suna bayata, maka telah datang kepada negeri tadi siksa kami pada waktu malam. Bayatan ay lailan, bata yabitu kan malam. Au hum qailun, atau hum mereka qailun. Mana qailun? Mereka sedang berqailulah. Au hum qailun, atau mereka sedang bersiestaun. Qailun tu mereka sedang, hum qailun, hum siestaun. Bahasa Arab. Terserah bahasa Arab tentu. Bahasa saya hum qailun ay hum siestaun. Mad arid lisukun. Betapa ramainya negeri yang kami telah hancur leburkan. Maka datang kepada negeri tersebut siksa kami, sama ada pada waktu malam datangnya bencana itu, atau ketika mereka sedang tidur siang. Qailulah. Baik. Mana ini ihtibak. Okey, yang pasti ini ihtibak. Karena ihtibak, yakni dia termasuk ilmu ma'ani. Bahagian al-hadfu wadzikru. Ia termasuk ilmu ma'ani. Bahagian al-hadfu, menggugurkan, membuang kalimat atau lafaz, wadzikru, dan menyebut.
Apa yang digugur, yang dihadzafkan, yakni lawan kepada apa yang telah disebutkan. Dan apa yang disebut itu lawannya yang digugurkan. Sekarang apa yang digugurkan, kenapa digugurkan, dan apa yang disebutkan, dan apa lawannya yang digugurkan. Hayya. Ini bonus tadi yang keempat. Mana 3 itu sudah. Mana ya? Malam. Malam lawannya siang. Jadi lailan, bayatan tu lailan. Lailan lawannya naharon. Lawannya naharon. Naharonnya sepatutnya di mana disebutnya? Ya, sepatutnya di mana disebut, di mana? Depan ke belakang? Okeylah, kalau belum tahu letaknya, tak apa, naharon. Lepas itu yang kedua, sebab baru satu kan. Lepas itu apa lagi yang satu, yang ini? Ya. Qailun tidur siang hari. Qailulah. Qailun, apa yang dibuang? Oh, malam tak tidur. Ini mat jaga ni. Ini mat jaga. Ya, satu sahajalah, yakni naharon. Jadi lengkapnya ayat ini, faja'ana ba'suna, datang ada padanya siksa kami, bayatun tu lailan lah. Lailan wahum naimun, sedangkan mereka dalam keadaan tidur. Au naharon, atau datangnya siksa itu waktu siang. Wahum qailun, dan mereka sedang tidur. Artinya ayat ini pertama sekali cerita tentang negeri yang dihancurkan oleh Allah dengan azab, dengan bencana. Ini bencana dunia ni, ya, bencana dunia. Dan Allah memberitahu kepada kita tentang kesan bencana itu. Kesan musibah bencana itu sangat dahsyat. Betapa tidak? Kerana ketika berlaku bencana, penduduk negeri itu sedang lengah leka. Kan tidur tu leka. Malam hari sedang tidur dihantam bencana. Siang hari sedang rehat, qailulah pun. Lainlah kalau gempa bumi atau tsunami ataupun hujan melanda, sementara penduduk negeri tadi sedang jaga. Kan sempat melarikan diri, kan sempat keluar rumah. Mana agak-agak yang lebih dahsyat kesan musibah? Ketika musibah berlaku pukul 3 pagi, semua orang tidur, ataupun berlaku siang hari ketika mereka sedang jaga sana. Kan masa pagi kan? Ya, mungkin jumlah kematian tak terkira lah. Kalaulah gempa bumi itu berlaku pukul 3 pagi, yang 95% mereka sedang tidur, dengan pukul 10 pagi yang 95% mereka sudah berjalan. Jumlah kematian kita boleh pastikan mana yang lebih banyak. Sebab itu Allah bukan sekadar beritahu kepada kita tentang ancaman musibah yang akan melanda, tetapi juga bila musibah itu berlaku. Musibah berlaku ketika mereka tak sedar. Sebab musibah ni tak pernah bagi notis. Ada tsunami bagi notis? Gunung berapi pun kadang-kadang adalah bagi notis, tapi tak diketahui pastinya pagi, petang, siang, malam.
Yang kadang-kadang tak jadi pun. Ya masih ingat dahulu kita pun termasuk menghantar di Malaysia, banyaklah sukarelawan menghantar bantuan yang dahsyat sekali ke Indonesia dahulu ketika Gunung Merapi meletus tahun 2008 ya. 2008 ke 2000 sebelumnya tu. Gunung meletus ya. Jadi dah diberi amaran ya. Gunung itu pun sudah memberi arahan sehingga warga yang ada di sekeliling di kaki Gunung Merapi dipindahkan paling tidak yakni 30 km ke daripada itu. Radius 30 km. Ya semua pindah. Yang tak pindah tu ya tak boleh paksa lah, degil lah. Dipindahkan jauh ke arah selatan. Bandar Yogyakarta di selatan. Yang dianggap nanti tak sampai sana lah. Punya selamat sikit sebab ada bukit lagi. Subhanallah, Allah punya kehendak lain. Gunung Merapi tak jadi meletus ketika ramai orang dipindahkan ke selatan. Selatan pula gempa bumi. Kan akhirnya ramai yang mati ketika ramai rumah yang rusak, hancur, lebur. Yang gunung pula tak jadi batuk. Tengok, kadang bagi amaran tak jadi. Jadi seolah-olah gunung tadi bagi amaran, tapi penduduk sekeliling aku, karena ajal kamu ni dah dekat dan Allah telah tetapkan ajal kamu nun di sebelah selatan, kau pergi ke selatan sekarang ya, jangan di sini. Pergi, takutkan gunung meletus, pergi ke kawasan berlaku gempa, mati kan. Rumah saya ingat tu, banyak juga bantuan dari sini sukarelawan. Memang dahsyat, sangat dahsyat. Dan akhirnya dia meletus di kemudian hari, lain hari. Jadi mungkin meletusnya siang hari, tapi mereka tidak bersedia, dalam keadaan leka juga. Sebab ketika mereka lari itu yang ditakuti bukan gempa bumi, mereka takut gunung. Gunung tak jadi batuk. Elok batuk dia. Rupanya baru sakit tekak Gunung Merapi tadi. Baru sakit tekak tak jadi batuk. Iyalah, begitulah. Memang sangat macam mana ya? Menakutkan lah. Sangat menakutkan pun dia, tetapi sekaligus amaran. Amaran daripada Allah SWT. Ya, di Malaysia alhamdulillah Gunung Merapi pun tak ada. Bila Gunung Merapi tak ada, mana gempa pun tak ada. Banjir sekarang dah seluruh dunia lah. Banjir ni dah seluruh dunia sekarang. Gunung Merapi tak ada kan? Tsunami pun tak ada, gempa pun tak ada di Malaysia. Tapi banyak juga tanah runtuh pun ada. Tu yang pelik lah. Tanah runtuh ada, jambatan runtuh ada, MRT jatuh pun ada. Bumbung stadium 3 kali jatuh pun ada. Bukan sebab tsunami. Itu bukan sebab tsunami. Bila sampai 3 kali runtuh tu bukan tsunami. Tsunami sekali je. Puncanya lain. Puncanya lain. Yang dari apa tu? Minggu lepas ke apa? Tempat saya tu dekat apa namanya, McDonald, betul-betul dapat McDonald. Tak macam mana jalan elok je tu. Lori bawa pasir bukan ni. Jadi memendap. Jadi tayar lori tu depan tu. Jadi lori tu macam rukuk lah. Dalam tu masuk habis. Akhirnya tarik dengan dalam lubang dia. Kata macam mana jalan dulu, apakah di bawah ni ada gua ke ada apa? Tengah jalan. Tak ada tanda-tanda tanah tu nak mendap. Tahulah macam mana. Terkejutlah kendaraan yang belakang, tiba-tiba lori puk. Iyalah. Rupanya bukan tayar pecah, tayar mendap masuk sampai tayar lori tu tak bergantung. Pasal terhalang kan, terhalang. Jadi masih dalam lagi. Kalau nasib baik hanya sikit punya lubang. Kalau lubang sebesar lori, takkan lori itu terus baik. Terus masuk alam barzakh. Kalau tidak dengan pasir.
Menakutkanlah, depan mata nampak orang ramai. Lah, tahulah. Ya, mungkin dulu kurang cermat lah yang mana. Tak dapat dikesan. Itu ajalah yang sekalian yang saya sampaikan, tambahan iktibak. Jadi tinggal satu yang belum saya sampaikan. Apa ya? Yang ketiga apa ya? Yang ketiga apa ya dalam al-khaf ini? Ikhtizal. Ikhtizal ni paling banyak sekali ya Mas. Paling banyak dan sangat menarik. Hadzaf dalam ikhtizal ni sangat menarik. Yang kadang-kadang macam tak terfikir oleh kita. Macam itu rupa-rupanya yang dimasukkan oleh Allah dalam firman-Nya. Tengok ayatnya macam biasa-biasa sahaja. Tapi rupanya ada maklumat yang disampaikan dengan membuang huruf. Dibuangnya huruf, ditambahnya huruf. Ini ada, ini tak ada. Wahai kalau ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Tapi rupanya ada makna yang nak disampaikan ketika ditiadakan atau ketika dia dikekalkan. Mengekalkan huruf dalam satu kalimat ada tujuan dia, menghilangkannya dalam apa pun ada tujuan dia. Wahai kalimatnya sama. Kenapa ini dikekalkan, ini hanya satu huruf. Tapi memberi maklumat yang banyak. Itu dalam ikhtizal. InsyaAllah nanti akan saya sampaikan jika diizin oleh Allah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.